Buat apa ini? Dari gitu. Jadi orang mau bentuk. Masih kurang ibak ko naman. Paano na siya bakpiso dito? Masih kurang ibak ko naman. Ada kecil. Terus. Tekan aku di luar mulai. Mau baru. Mau baru kan? Gratis bangin na langsung. Iya, mana kau? Enggak apa-apa. Kuat diriku sayang. Bergaji memang. Iya, ini gajinya. Belakang memang di itu dia. Biro. Mana gaji kita itu? Saya bisik mati kan. Mana lagi? Ukur semua. Yang gini ya. Yang ini yang gampang-gampang ini ambil. Ada namanya yang gampang-gampang ini. Ini. Iya. Apa kalau menambah susah? Jadi bergaji seperti itu. Bergaji. Masa itu nih? Ukurkan dulu sendiri. Ini sih. Iya kau ukurkan berarti berbikin dua lagi satu lagi. Oh nggak bisa ini lah. Yang besar. Ini pasti. Enggak, ini pas itu, Ini tadi ini ya apa? Ini loh yang pas. Nih. Nih sini. Pas. Nah. Ini yang murah ini. Kurang itu loh ya, menggergaji seho
Orang balik lah. Iya, gua kerja udah. Bukan soto. Iya. Kan orang tebal. Orang tebal. Ada nih. Jo, pergi. Kerja ini. Ya udah gitu aja udah. Gimana? Coba tak. Langsung masuk langsung. Glodok keren. Ini lo pilihin pagi banyak ah. Itulah nyampe itu sarang berapa? Makanya itu ambil. Enggak juga sih. Nah itu aja bikin udah. Sini. Kalau makan kan pakai itu, pakai tang itu. Nah. Sudah. Kurang. Udah satu selesai. Apa itu? Jauh kalau kita goreng.
Sudah selesai. Ya. Itu loh, itu ambil. Ya sini. Yang ini loh ambil bikin ini yang kurus ini loh bikin. Kan bisa jadi dua nanti. Nah itu, ini. Kan udah juga ini nggak apa-apa itu. Udah aja gitu. Ini loh guys, ini loh tempat perteluran lovebird. Nah ini loh guys, nah ini loh. Nah kami bikin satu lagi guys, yang bikin satu lagi. Jadi kalau perempuan ini hasil pak. Ini video bentuknya. Nah, Yuk, agak balik lagi. enggak itu potong aja 4. Oh, 4. Ih, kurang 2. 2. Oke, suruh bakso. Itu sana. Itu. Dari sana ambil dari sana yang bagus. Bengkok itu. Gak apa-apa, harus kok. Injak aja tuh. Dari sana ya ambil. Injak tuh. Enggak tahu ukurannya itu besarnya coba lagi itu. Nah. Gak apa-apa. Yuk, injak. Nah. Injak nih. Itu. Tuh. Aku nggak disuruhnya. Ini besar-besar ini. Mau dipakai langsung tegur. Cara gimana? Langsung rotok. Ini bulus banget. Pasti bulan. Besarnya dibikin ini loh. Itu kan.
Oke guys, sampai sini dulu video kita guys. Mudah-mudahan video ini bermanfaat bagi kita semua. Terima kasih.